Ado komen tu. Mak Ipin, tolong tutorial saluang lai. Taun kapatang alah bansi. Oh. Pemirsa. Ha, tu kaum, pemirsa. Ah, saluang lo lai. Tu, patang kan bansi. Oke, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Nah, di ma sajo barado, baiak nan sadang takalok, sadang bawasian, wasian buruak, wasian rancak. Ah, iko namonyo saluang, pemirsa. Ah, namonyo saluang? Saluang. Jadi, pai bana, pemirsa, pai ka Bukittinggi, ko saluang. Pai bana ka Batusangka, ko saluang. Pai bana awak ka Dalam Tobek di Solok Selatan, ko namo saluang. Atau pai bana awak pai ka, entah. Jadi, pemirsa, baa caronyo mambuek saluang? Partamo sakali, ambo mohon maaf. Karano iko ndak karajo ambo. Maaja-ajaan saluang ndak karajo ambo. Ambo karajo ambo makan, tu biaso. Nasi adokan ka ambo agak tigo cambuang, lataklah muko ko. Agiah gulai cipuik. Kandak wandang, kandak kalio. Tapi kalau iko, ko karajo urang nan pandai. Ado urang nan pandai basaluang, ado urang nan mahir basaluang, sagalo macam. Sabananyo nan maaja. Tapi baalah komen tadi. Mak Ipin cubo juo lah tutorial saluang Mak Ipin. Sampai basi golek lagi mintak-mintak. Manyungkuik-nyungkuik. Ambo ndak makan kak tujuah ari. Ha, ndak lah. Diulang baliak, pemirsa. Mak Ipin, ha, tolong ajaan caro mambuek saluang. Ha, diulang baliak, pemirsa. Lah duo tu komen. Ha, lah duo komen untuak mintak ajaran tutorial saluang. Jadi, kito perkenalkan, iko adalah tamiang atau bambu, pemirsa. Nah. Iko bambu, tamiang. Nan partamo sakali, iko adolah alat musik Minangkabau. Musik awak Minangkabau. Nah. A gunonyo saluang ko alat musik. Kalau diambuih nyo bunyi. Apo parsyaratan kito mambuih ko? Nan partamo sakali tantu angok ado. Ndak angok, baa lah caro. Suruahlah urang mati mambuih saluang lah namonyo. Nan kaduo, manusia. Manusia yang punya jiwa seni dalam. Jan bisa suruah lo kabau saluang, oh, ndak mau. Kabau ni ciek, apo pandai? Ah, itu pandai ciek. Suruah lo kambiang saluang. Ambuih saluang kambiang ah. Nah, ka manga awak. Atau kudo. Suruah lo kudo. Do. Nah, ko saluang do, eh. Lah elok lah keceknyo, tu ambuih lah saluang do. Ndak ka nyo dongan jadi. Paling-paling nyo deh. Paling itu deh. Itu kan ndak dapek ko doh. Atau basuo lo ayam. Yam. Ambuih lah saluang. Mambana kami, Yam. Paling itu. Jadi, saluang ko bisa diambuih oleh manusia yang berjiwa seni di dalam itu. Ya? Kalau ndak ado jiwa seni, ndak. Ndak. Ambo yakin. Bara yakin ambo, sabab katiko urang ndak berjiwa seni yang mambuih saluang, nyo bunyi. Sabalum untuak itu bunyi, di. Tapi kok salah ambo, palui, palui ambo. Kok salah ambo. Jadi akan mudah mambuih saluang ko bagi urang yang berjiwa seni. Latakan saluang ko sabuah mujuang. Jan latakan di kapalo, ndak ka bunyi dah. Ndak ka bunyi. Atau, ndak ka bunyi. Sabab lubang asok siko. Lubang asok ndak di tangan. Iko mamacikan tangan nan duo ko, Saluang dari tamiang dipacik dek kaduo tangan, ditutuik duo lubangnyo, di situ ati mako ka sanang. Rabok-rabok ujang jati dibaok urang ka pasisia danau maninjau ka malibak, bialah lauik nan bagalombang. Tapi sungguah pun baitu. Kito ambuih lai sanak, panjang na batatap-titi mah, ya. Dilatakan ko, siko. Dikalua nangok. Jan dilatakan ajo tu, ndak ka uni tu. Ha, latakan jo ka 2 jam, ndak ka uni tu. Tu koto riel. Ha, namo itu koto. Kalua nangok. Ha, tu lah. Ha, ko bunyi dah. Ah, bunyi tu nan ka dicari dulu. Dima satantang ma ujuang saluang ka muncuang awak. Jan tanyo ka ambo tu, tu awak sorang-sorang. Ambo lo nan ka mantakan ka muncuang sanak ciek sorang. Ndak ka bunyi doh, yakinlah. Jadi awak sorang-sorang nan ka mambunyian saluang ko dari dalam datang. Ha, baco ambo manyuok deh. Paralu angok. Latakan siko cari dek awak raso, dek awak sorang. Nah. Tan siko. Cari raso. Rasoan. Dek ambo mulasi bunyi. Nyo kok dapek bulek bunyi. Ha, kan itu dah. Ha, itu pun pandai bisa. Malasi bunyi dek urang gaek buaknyo. Ha, tapi sekedar bunyi. Ha. Baco di siko kan lambo kecek tu, dek awak sorang-sorang. Cuboan tiok ari, jan sakali-sakali 30 taun mambuek saluang, jan, ndak ka dapek. Tiok ari kalau nak iyo jo. Yang lele bauluang dek di tapi rimo, urang mamanciang dek yo kon dia gadang, bialah gadang, mangkonyo lapeh, urang bairi jantuang partamo, bialah badang jantuang ko jatuah, nan paru-paru mambuih nasi. Baca ruh. Nah, kesimpulan nan bisa kito ambiak, pemirsa, sabab pemirsa lah nampak lah mulai jajok caliak ambo. Lah muak pemirsa caliak ambo, Pak. Nan partamo sakali, kami bisa luang ko angok paralu. Nan kaduo, barjiwa seni. Nan katigo, alat nan ka diambuih itu ado. Nan kaampek kesimpulannyo adalah panutup. Indak ado lai sudah itu lah, lalu bunyi lah. Sasudah panutup alai, ado lagu nan ka awak baoan, baoan cak bunyi. Ondeh-ondeh iyo Bugi Lamo, main caneh Bugi Lamo tu. Ondeh-ondeh iyo Bugi Lamo, main caneh Bugi Lamo tu. Ah, tu contoh buah. Ah, basa ambo manyambuikan lai. Basa ambo maajakan lai. Ambo maajakan saluang sampai situ, sa. Pacik lah, Saluang ciek, jo tangan pacik jan, jo kaki. Nah, sudah itu adokan saluang kamari. Ambuih dek tu ah. Baa satantang ma ujuang saluang di muncuang awak. Itu awak sorang-sorang itu deh. Jan dicari pulo ambo, bak pinang saketek dek tu. Kadang ambo pai ka sawah bagai. Kadang ambo pai nyabik rumpuik bagai. Ndak ka tantu, ndak ka basuo jo ambo. Kalau siang-siang tu ambo ndak basuo. Kadang ambo mandi-mandi ka lauik bagai. Ha, baca gue di tu dunsanak. Ah. Baca gue tu deh. Kemudian bunyi saluang. Itu kalau dari muncuang. Kok tagak lo pemirsa nak mancuboan saluang muncuang, cuboan lah. Jo suaro baun ka iduang. Ha, tu lah. Dak pandai bisa. Kok ado nan panasaran bagai, ya? Sungguh mati waktu jadi panasaran, bagaimana Mak Ipin maambuih saluang. Nah. Ndak tantu dek ambo ujuang lagu tu lai. Jadi, tu dek banti ambo situ. Nah. Jadi saluang muncuang mah, kalua suaro. Modalnyo suaro. Kalau ndak ado suaro, ndak amonyo, samo jo sinapia baranak tapijak. Nyo lah malahian, tapi tapijak, samo itu. Suaro disingaun ka iduang. Ambiak angok dulu. Jan ndak ambiak angok. Nah, itu je setek dia kalau ndak ambiak angok. Nah, ambiak angok dulu dalam. Ambiak angok, simpan di paruik. Bao ka iduang, jan dibao ka ampu kaki, jan dibao ka kapalo jantuang. Jan dibao ka suduik umah. Jan dibao ka taubek ikan kalang di sangek beko. Jadi, suaro. Baco ambo manyimbek tu, ah. Baa ambo caro maaja tu, ah. Lidah awak baa, Mak Ipin? Du. Du. Tumbuakan ujuang lidah tu kateh du. Baco du, du. Ha, tu lah. Kan pandai. Ha, bawa ka iduang. Ambiak angok. Nah, kamu sampai tu, alah. Baa caro lai. Waktu dak api aka, dak api aka, dak lagi tu. Lah, bisuak kito sobok misalnyo. Ah, ado lo apo ciek lai? Ndak. Deh, kuat dulu ciek lai. Mak Ipin baa caro main gitar? Itu sabananyo kapak Rhoma Irama. Ndak ka jo ambo tu. Kapak Rhoma Irama tu baru. Tapi kalau nak ambo jo, bisuak lah ya. Bisuak lah ya. Kalau makan lah 4 ari lu makan lah. Bilo maaja urang jo karajo. Ha, makan lah ambo dulu agak samalam lah. Jadi nasi dulu agak tigo ember. Nah, pemirsa ya. Ha, mau ajo lah dulu pemirsa ya. Nih, pemirsanya cakep. Nyancak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ambuangan.